Чӑваш Енри 4000 ытла ҫемье нумай ачаллӑ пулнине ҫирӗплетекен ӗнентерӳ хучӗ илнӗ. Ҫак ӗҫ малалла пырать. Ҫемьере 18 ҫул тултарман 3 е ытларах ача ҫуралсан паракан ӗнентерӳ хутне хальлӗхе 3600 ытла ҫын илнӗ. Кирлӗ хута илес тесен халӑха социаллӑ хӳтӗлев паракан вырӑнти уйрӑмра заявлени ҫырмалла. Ҫак удостоверени 3 ҫул чӑн шутланать. Чӑваш Енре паян нумай ачаллӑ 13 041 ҫемье. Паллах, вӗсем Шупашкарта йышлӑ, 3500 ытла. Республикӑра 3 ачаллисем 10 пинрен те каҫнӑ. Патӑрьел тата Шупашкар районӗсенче, Канашпа тӗп хулара тата Ҫӗнӗ Шупашкарта вӗсен хисепӗ 500-тен те иртнӗ. 4, 5, 6 ачаллисем пур районпа хулара та пур. Элӗк, Куславкка, Хӗрлӗ Чутай, Ҫӗрпӳ, Тӑвай районӗсене шута илмесен пуринче те 7 ачаллӑ ҫемьесене регистрациленӗ. 8 ачаллисемпе Улатӑрсем, Канашсем, Шупашкарсем мухтанма пултараҫҫӗ. Вӗсенче виҫшер ҫемье е ытларах та шутланать. Канаш, Муркаш, Вӑрмар, Шупашкар районӗсенче тата Шупашкарта пӗрер 9 ачалли пурри паллӑ. Теҫетке ачана кун ҫути кӑтартса ҫитӗнтерекенсем пур Чӑваш Енре. Вӗсем Улатӑр, Канаш районӗсенче тата тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.